Buset, ini Romane kedembrang-kedembreng bae di kampung orang. Hei, wah ini biasa ini. Buset lo, penter-penter, panas-panas, hujan-hujan lo. Bang, rumah gedongan tuh rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Gua nggak mau tahu ini rombongan datangnya dari mana, mau kemana, tapi lewat kampung gua lu kudu permisi. Oh, kudu permisi, Bang. Lah kudu permisi, lu kata tegalan ini kampung, main selanang-selanang bae lu. Ntar dulu, Bang, bikin tape dalam keranjang pakaian ragi biar cepat matang. Iya. Sebenarnya siapa sih abang-abang pagi-pagi bawa rombongan udah pada datang? Belum tahu, Bang. Gua pengen tahu lu siapa, mau ngapain kemari. Bang, sebelum saya banyak kata, banyak ucapan, saya bilang dulu, Bang, nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abang belum tahu siapa saya, Bang. Gue pengen tahu lu mau pada ngapain kemari. Rombongan dari Kalabang Bur, rombongan besan ini, Bang. Hah? Rombongan besan. Pada pengen ngapain kemari? Jalan-jalan ke pasar Kenari, pilih beli buahan, pilih yang mateng. Saya mau rombongan dari Kalabang Bur mau datang kemari, nganterin raja muda yang paling ganteng. Lihat. Oh, ini raja muda. Ya, sampai kayak si Al. Al yang di Iya, TV. aling-alingan WC. Kayak raja ini ya. Iya, ada Andin apa? Apa namanya? Iya. Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya. Nah, abang datang kemari gue mau tahu maksud sama tujuannya. Oh, belum tahu maksud tujuan saya, Bang. Tujuannya pengen ngapain nih rombongan si raja itu, si Al itu. Oh, saya belum tahu rombongan si Al. Bang, beli durian di Kota Mekah. Ke Cikarang beli mainan, Bang. Bulan kemarin Bang Al udah duduk nikah, Bang. Nah, sekarang ame ntar malam pengen duduk di pelaminan. Buset, Ya kan, pengen Bang? duduk di pelaminan. Bener udah nikah, Bang? Hah? Udah kikuk-kikuk. Ya. Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Iya. Kagak salah nih. Yang punya, Bang. Abang kohar pelaminan udah yang punya. Lah kan dia yang manjirin, dia yang bayar kemarin, Bang. Buset, udah ada yang punya. Siapa yang punya, Bang? Pengen tahu yang punya? Gua. Lo pengen tahu? Songong lo. Bang, curug-curug kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Al yang ngajiin, Bang. Biar kata itu pelaminan udah yang punya, tapi nih abang saya yang bakal dudukin, Bang. Buset, lo mana merugul amat pengen duduk di pelaminan lo. Loh, Pak Andi udah Bang, kalau udah jalan lewat Kemayoran hati-hati jalannya licin. Iya. Daripada niat Bang Kohar kagak kesampaian, abang pilih mati, abang batalin. Sembarangan Mendingan udah lu pada pulang lagi sono lo kali. Orang udah pada takut-takut gini pakai main batal-batalin udah bawa rombongan hadro tuh. Enak aja lu, Bang. Pada pulang gue bilang ge. Bang, buat Bang Al, Bang, ibarat ibarat bocah angon main layar tengah sawah saya pasang joran. Perkara Bang Al pengen duduk di pelaminan pakai ada syarat apa lagi ada halangan. Nih, ponak-ponakan yang boleh jadi taruhan, Bang. Lihat. Oh, buset, Romanes merugul Udah kayak tukang amat. pijit. Bang, ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Nih gue punya palang pintu kayak izinin lu masuk sebelum lu persyaratannya. Oh, ada palang pintunya. Persyaratannya dulu. Oh, ada syaratnya. Ada syaratnya, enak deh main masuk-masuk aja lu. Lu pengen duduk di pelaminan, ntar dulu penuh dulu syaratnya lu. Bang, kalau mau bikin sambal limo, Bang, abang kudu tahu sambal kecapnya, Bang. Kalau emang itu yang abang mau, sebutin dah apa syarat-syaratnya. Buset, mana nantangin lu. Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mate cari menantu. Iya. Bang, pasang kuping biar terang-terang hadapin dulu jawara gue satu persatu. Oh, ngadepin jawara, Bang. Kudu ngerobohin jawara satu-satu di mari. Buset, Sanggup Bang. apa ngerobohin jawara lu? Orang kali abang bunga pergi di tanah-tanah orang Betawi mulu sono, Bang. Buset. Wah, Bang, jalan-jalan ke Ciawi pulangnya lo Tegalan. Jangan ngaku bocah Betawi kalau kau lagi bisa main pukulan. Ini orang kali abang bungur, Bang, nih. Itu Bang harus main pukulan. Lah boleh jadi. Punya mainan. Nggak punya. Gua pengen tahu mainan kayak gimana. No, belum laku no, di belakang. Itu mah tukang balon panjul. Nyanggup kan? Bang? Lah sanggup, Bang. Nih, udah disiapin, Bang. Tukang pukulnya, Bang, nih. Oh itu. Ini yang namanya Bang Matroji katanya nih. Mat Roji. Bisa pantun. Nah, lu pantunin dah. Coba lu kasih jurus dua jurus. Mainan bocah kali abang bungur nih. Oh itu. Bendonya kayak berdua tuh, lihat tuh. Lu ngomong apa lu? Jalan, Bang. Ring. Belum ini berlalu. Bang, jalan-jalan Tanjung Pasir naik kuda jalan pelan. Mending semua pada minggir sebelum kena gua punya pukulan. Nah, Jawara ngomongnya gagap begitu. ngomongnya sih. Bang, jalan-jalan kita ke Belawan jangan lupa membeli. anjing. Iya. Gimana jawara gunung lawan jawara abang badan ceking kayak cacing. Buset, sembarangan. Berarti bang jawara gua udah bawa kemari lo. Bang, biar kata kayak cacing ya bang, badannya berisi nih bang nih. Berisi. Iya, kancing sekarang kancing, masang kancing seberduduk. Biar kata adanya bang Al, badan ceking kayak cacing. Tuh lihat bang barangnya. Barangnya apa barangnya? Segede pukul beduk. Urut itu mah. Lo punya mainan apa? Pengen tahu musikin bang? Musik bang, ya. Tuh, udah gedemberang, gedemberung. Awas. Hup. Nah, tuh, segitu ya bang. Buset. Begitu doang. Yang mana bang yang mau dijatuhin ini bang? Nih buat ngerobohin abang itu mana gue panggil nih. Mamang nih gue langsung sini panjul. Nih. Lo punya pantun? Iya bang. Lo punya mainan? Punya. Nih kenalin jawara gua nih. Kerak telur enak dimakan makanya di kandang kuda. Oh. Dia pelor kagak mempan kecuali digoda janda. Ah, buset. Kemarin perutnya 17 jahitan. Oh kena bacok. 17 jahitan perutnya kemarin. Dia kena golok. Oh prajurit buntu ini. Bongkar kita. Lo punya mainan? Iya bang. Tunjukin mainan lo. Lo punya pantun lo? Ya. Ini. Nah, gua dengerin pantunnya pakai apa? Eh bang, Jawablah. Lah, apa? Ya gua dengerin. Eh bang anak ayamnya. Nice. Jawara gagap begini. Aduh, ora urus. Bang ini jawara. Iya, kayaknya itu. Emang itu yang bahasa tusuk di SD bang. Lagi lockdown ya, Bang. Eh bang kerap-kerip lampu dipangking bawa pikulan dalam jangkrik. Lu jangan pada ngedip, jangan pada melenggor punya pukulan, pukulan cingkrik. Oh, itu pukulan cingkrik. Gua lihat, Bang. Liatin. Coba main. Gembrengin bang. Coba digembrengin, Bang, katanya, Bang. Gua mau orang baik, orang soleh dikasih bangku. Tuh. Eh, buset tuan rumah. Oish. Mainan gua lo kasih tahu. Biar rombongan Bang Kohar pada ngeliat tuh. Oish. Golok kalau cabut, golok kalau cabut. Buset, gua lihat, Biar Bang. pada pulang lagi rombongan ono. Bos, waduh, awas neng, awas neng. Yang kemarin belum waras tuh, main golok. Wis. Bang itu golok pengiter-ngiter itu jurus apa? Wah, wah begitu lah. Jawara gua. Wah iya bener. Wis. Segitu doang bang. Sanggup ngorobohin jawara gua. Buset, siapa takut udah ada kepala maju di sini bang nih. Robohinnya sampai kalah. Eh, jangan sampai kalah. Gua kagak aja makan dong. Mau mau lu sih. Rombongan di sana pengen masuk jangan sampai kalah. Buset. Bang, coba ditabukin bang. Tabokin lagi bang. Buset. Alah, gua ngedit lepas be bendo. Wes. Nah, gua bilang apa? Gua udah kerebut golok gua jagoan lo, Bang. Iya geningannya. Nah, orang kali abang bunga lo lawan. Abang belajar datang ke rumah Bang Al. Al kan namanya? Al. Ah, korban sinetron. Eh bang nangkep buaya di Romangun mati kerungkem di bambu hapus. Iya. Ini hari gua udah pantun minta berantem sama mampus. Buset. Lo ngomong apa tadi? Buset, tapi mampus. Buset, Gua Bang. liatin, Bang. Hei. Buset. Awas, gua ngeri tukang kamera doang. Buset, tadi ngopi belum bayar nih gua coba. Gua bilang ke apa lu kagak percaya. Lu gak bakal sanggup bikin jawara gua. Oh, bener. Ah. Sanggup kagak lu? Bang, Apalagi lu? buset dulunya Apalagi lu? bagus sekarang pralon. Nih, adanya boleh rubuh. Nih, mamanya belum. Buset, romanya belum sombong amat lu. Orang-orang loh kali abang. Buat rombongan di mana nih gua panggil nih. Lu bisa mancing. Masih jago gua juga nih. Lo sanggup korban dia? Nggak sanggup bang. Jangan sampai kalah lu. Iya. Berani. Berani bang. Nih, ini bocah bang nih yang dikodok 15 orang kagak mati bang nih. Lari. Bisa bantu. Eh. Eh, Eh bang, betul. di sini kentang, di sana kentang. Kentang sepikul gua taruh dalam kaleng. Lu nantang, gua nantang, lu pukul bang. Gua tangkis sambil meleng. Buset Romane, lu kagak tahu gue bawa siapa ini. Mbok Ati pergi ke sawah, mencari teri. Udah banyak jawara yang mati lantaran dia yang beri. Tuh. Jangan kelamaan lu panjul, robohin suruh gua. Musikin bang. Buset. Robohin bang. Musikin bang. Lu di lebih hidung. Nah, jambak ajarin, gua ketulungin. Biar ditolongin. Gua lihat nih. Baik. Tuh. Lebaran sono. Nah, gua bilang apa tuh? Kan kalah tuh. Gimana, Bang? Jagoannya tuh, Bang, tuh. Ganting tuh. Oh, mau pakai bendok. Lu mau kemana, Banjul? Pakai golok. Wah, main keroyokan. Main keroyokan. Sanggup betul main keroyokan. Bocah Bogor mau Musikin, Bang, terus, Bang. Musik, Bang. Musiknya berhenti. Dia kalau berhenti 3 jam kalah senang, kita Bang. ini. Jangan kalah nih. Kalau berdua aja set. Tuh. Nah, hei. Tuh, hei. Nah, gua biarin ke temen gua. Ayo. Emaknya belum bisa. Setro mana kan jago gua kalah semua gini kan. Itu baru 1 lawan 2, 1 lawan 5 udah pernah saya, Bang. Iya gini kan. Bagaimana, Bang? Rombongan apa udah pada masuk nih, Bang? Ntar dulu, Bang, main masuk-masuk aja lu. Enak aja lu. Bang, tukang laksa jalannya malam muter-muter lewat pasar Keranji. Iya. Gua ngadu. Gua nggak ngeliat lu pada jago berantem. Gua pengen lu pas salah satu lu pada bisa ngaji. Buset. Yang namanya anak Betawi, Bang, udah jago silat, pinter ngaji. Lu pada bisa ngaji apa kagak lu? Ngeremehin orang. Kalau lu bisa ngaji, rombongan lu belum masuk kemari. Waduh. Jawara gua boleh kalah, tapi ini syarat yang kedua, Bang, tadi. Oh, syarat yang kedua ini, Bang. Ini syaratnya lu bisa ngaji. Bang, numbuk ketan jadinya uli, ulinya juga kudu tape dulu tahunan ya, Bang. Ah, belajar ngaji. Emang pengen lagu apa nggak Bang Bede dengerin? Lagu pop, rangdut, hado, Bang. Ngaji, ngaji. Oh, ngaji ada bismillahnya. Ngaji pitak yang ada bismillahnya. Tuh. Allahumma salli wa sallim zinadin wa naim wa tabadul wa barik bijalalika wa kamalika ala sayyidi imanika wa asrafi ummati. Ayat الحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا وجارنا ومولانا محمد. Lu dengerin nggak? Iya, dengerin ya. Lu mau belajar datang ke rumah ya, Bang. Buset, Gua. kali emang bubur jago-jago ngaji Ya, juga ya. emang gua. Buset, kagak salah. Salah pertama, salah kedua udah ada penuhin. Ah, Masuknya rombongan. Rombongan pengen masuk. Iya. Ntar gua tanya dulu sama tuan rumah. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu, tolong dipetikin. Saya bangga bukan sembarang bangga, mantu yang begini bagi saya harapin, Bang. Alhamdulillah, berarti mau diharapin rombongan kita nih, Bang, nih. Oh, mantep juga. Iya bener dah. Lo tanya tuh Bang Kohar. Iya, gua mau pesen dulu, Bang, nih. Pesenin. Bang, beli kue putu si putu ayam. Minta kalau pengen jadi menantu yang disayang, aja. Buset. Orang ada suaranya loh. Bang, maaf-maafan bukan cuma di hari Lebaran. Kalau perlu tiap hari asal penuh kesadaran. Tadi berantem menang kalah bukan jadi ukuran. Yang penting keluarga orang Bogor sama orang sini bisa jalin tali persaudaraan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. لا إله من سبيل.